Til dæmis eða skoðar, ég hef verið svolítið upptekinn af því þessari umræði núna, við höfum að sækja fyrirmyndnar til Norðurlandana í þetta norræna velferðarkerfi þar. Já. Og það er svolítið fróðulegt að skoða hvaða þættir eru þar sterkastir. Það er í fyrsta lagi félagslegt réttlæti sem eru auðvitað forsenda þess til þess að við upplifum okkur sem samfélag, að við upplifum að það sé réttlæti samfélaginu, að menn njóti sanngirni og jafnra tækifæra og fái að njóta arðsins af því sem að þjóðfélagi er að gefa. Það er í öðru lagi öflugt velferðarkerfi sem er þá megin grunnurinn það sem er sátt um það að ríki ber ábyrgð og reki til dæmis mennta- og heilbrigðiskerfi og reki síðan almannatryggingarkerfið í heild. Þessu þurfum við að halda mjög fast. Við höfum ekki að láta þetta af hendi til neinn annar. Við höfum að bera þessa ábyrgð og fylgja því eftir. Það er auðvitað við þurfum að hafa vinna traust á stofnanir. Það er eitt af því sem hrundi við hrunið. Að mörgu leiti skiljanlegum ástæðum, Alþingi er með mjög lítið traust og við okkur hefur ekki tekist að endurvinna það. Það er auðvelt að tapa trausti, það er mikil vinna að endurvinna það og það gerum við ekki nema með því að standast þær kröfur sem gerðar eru til okkar og sína fram á þessi traustinsverð. Ég get haldið svona áfram, við segjum það er auðvitað ríkisfjármálinu sé í lagi Já. Og við segjum þetta náum endum saman og svo þriðast það er síðasta lagi sem langar að nefna vegna það skiptir miklu máli. Norðurlöndin eru með mjög sterka launþegarhreyfingu og þar þurfum höfum við líka verk að vinna að endurvinna traust og samstöðu á milli stjórnvalda. Er þetta hækka launin? Það er hægt að endurvinna kaupmátt. Já. Og það verður bara að gerast hægt og bítandi. Og þar eigum við að hafa skýr markmið hvernig við ætlum að gera það. Og það verður að segja verkalýðshreyfingunni til hrós. Og þar náði ríkið og verkalýðshreyfingin ágætlega saman þegar við vorum að fórum í gegnum hrunni að verja hag lágtekjufólksins. Ég hef sagt og það er eitt af þeim baráttumálum sem við erum með núna á árinu 2013 og erum að vinna að meðlands með verkalýðshreyfingunni, bæði opinberum og markaðanum og almenna. Það er að fara enn einu sinni ítarlega gegnum hvers vegna er þetta svona. Af hverju eru gildin sett svona fram? Hvernig getum við jafna til dæmis kynjabundin launamun?